L'eau de notre océan autour de notre iceberg, elle vient d'où? Nage. Nage, mon petit pingouin, car la réponse à tes questions se cache derrière la banquise. Et l'eau de ta mer chaude, elle vient d'où? La réponse à tes questions se cache certainement derrière cette vague. Notre petit pingouin très heureux se demande bien d'où vient ce beau lac bleu. Wow! Sacré skieur, le pingouin! Wow, wow! Oh tiens, je te le confie. Tu veux bien me le garder, s'il te plaît? Tiens bien les pattes parce que sinon, il part sans toi. Et l'eau des torrents, elle vient d'où? Non mais dis donc, on ne sait pas tout, petit pingouin. Quing, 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 quing. Ne reste pas toujours dans les rivières, les lacs et les océans. Elle s'évapore, elle monte en minuscules gouttes d'eau. Et cette eau invisible flotte dans le ciel. Oh, toi, le phare, tu sais jouer avec l'eau invisible. J'imagine que la réponse à ta question se cache derrière ce gros nuage. Iceberg, c'est toi? Mon petit pingouin, regarde comme la pluie donne la vie à mes plantes. Continue donc ton voyage, mon pitchoun, et tu verras que la pluie, c'est la vie. Oh, mon pingouin, c'est que tu es devenu bien savant. Mais maman, il me reste encore une question. La vie, ça sert à quoi? Notre petit pingouin fatigué s'endort dans les bras de sa maman. Notre petit pingouin câliné comprend que la vie c'est aimer. Notre pingouin maintenant bien grand connaît les secrets de son océan. Notre petit pingouin bien loin s'est endormi dans les bras de sa maman.